Sæli Píratar, Arnaldur heiti ég. Ég að bjóða mig fram í fyrsta sæti í prófkjöri Pírata. Til að segja ykkur aðeins frá mér, þá hef ég verið fulltrúi Pírata í ýmsum nefndum síðastliðin fjögur ár. Ég byrjaði sérstætt í skóla frístundaráði og fór svo seinna mér yfir í mannréttindaráð og svo ég með varamennsku í nokkrum nefndum þar veiki. Nú, ég búinn að vera sjálfbúðaliði fyrir flokkinn svona nánast frá byrjun og borgarstjórnarverkefnið kannski svona stærsta verkefnið sem ég hef tekið mig fyrir. Ég vil bara svolítið miðla minni reynslu af því starfi sem hefur átt sér stað undan fjögur ár. Nú, ég ætti að segja frá einhverjum svona málefnum sem ég set kannski helst fókus á. Þá væri náttúrulega bara fyrst og fremst að koma grunnstefnun inn í borgina. Og ég tel lýðræðisstefnuna sem við erum búin að vera að vinna í, vera lykill þáttur í því. Ég held að þetta mun gera okkur kleift að taka miklu betri og skilvirkari ákvarðanir heldur en gert áður. Það verður mun auðveldara fyrir okkur en að verður að koma í gegn þeim breytingum sem við viljum sjá. Og það svolítið erfitt að gera það þegar maður ekki með réttu tólin fyrir hendi. Þetta svolítið eins og að vera fastur í bíl í drullusvaði og hann að spóla alltaf áfram. En það gengur náttúrulega ekki ef að þú heldur áfram að sökkva dýbra og dýbra. En kannski frutan þessi hefðbundnu kaksæðismál og svona grunnstefnumál Pírata, þá hef ég móðum ekki náhuga á menntamálum. Samt náttúrulega í skóla frístundaráði í þann tíma sem ég gerði. Og það er svolítið þannig með menntamál að maður þarf að berjast alveg svakalega fyrir bara örlitlu skrefi í rétta átt. Það er sem betur fyrir komið að stað ótrúlega góð vinna í kringum það. Hvað var þar framtíðar sín borgarinnar og hvernig við viljum sjá menntamál þróast í framtíðar. Við höfum fengið svakalega góða erlenda sérfræðinga í þess að vinna með okkur. Annað mál sem að ég hef bara lagt gríðlega mikla áherslu á í öllu mínu starfi fyrir Píratum, það er bara svona svolítið að hugsa um stöðu þeirra sem minna mega sín í samfélaginu. Því að ég er á frábóðin stað persónulega sjálfur, en viðst, ég hef verið þarna. Ég veit hvernig það er að þurfa að hafa áhyggjur af því að borga reikningin í hverju mánuði að eiga fyrir mat og svo framvegis. Og þetta er ekki dauðvelt og það á ekki að þurfa að eiga þessi stað í jafn ríku og góðu samfélagi á Íslandi. Og þetta vil ég leggja höfuð áherslu á að koma í betra horf. En ég vona að þið hafið mig í huga þegar þið kjósið í prófkjörunum okkar. Takk fyrir.